Ҩышықәсеи бжаки ҵуеит Аслан Бжьаниа Аԥсны Ахада имаҵзураҿы дыҟоуижьҭеи. Абри аамҭа иалагӡаны инаигӡахьоу аусқәа рҟынтәи шәара хаҭала иалышәкаауеи? Сызгәаанагара дыцәгьамкәа дааиуеит ҳәа, дыцәгьам. Нас дызхьӡаз ыҟоуп, дызхьымӡаз ыҟоуп, ачымазара ахҟьаз ыҟоуп, уи нас зегьы ижәдыруоуп. Егьыс сыздыруам уажәы, иаразнак зегь ҟалар ҳҭахуп, аха ҳаргьы хәыҷык аус аҳуроуп, аусура ҳҭахӡам. Абри амҩаду, Очамчыра аганахь амҩаду алашара иҟарҵаз, абри даара ибзиоуп, уигьы иарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Очамчыра, иаша уҳәароуми, абри аибашьра аамышьҭахь уахь хәыҷык икәаҽаханы иҟан Очамчыра араион. Уажәы ауаа уахь рызҵаауагьы ргәы шьҭызхуа аусқәа цоит, Очамчыра ақалақь аҿы амҩақәа ҟарҵоит, егьиуеит, убра уажәы ааигәа ҳаҟан. Зынӡа нас еилаҳан иҟан Очамчыра араион. Иаша уҳәароуми, абри большая деревня ҳәа абас аами, арахә ҭагьежьуа, агород иалагьежьуа. Иахьа хәыҷык еиӷьуп Очамчыра араион ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ари Тамашь иҟарҵаз ажәытә атурбаза ахьыҟаз, ауаа аусурҭа роуит. Арбан хырхарҭақәа иҵегь иҿиаларц ишәҭаху, шәара зеиӷьшьарас ишәымои? Сара еиҳарак адемографиа абри алацәажәара, абызшәа, уи нас абызшәа иахьысҳауп, иаҳдыруеит абызшәа, аха абызшәа аԥхьа игылоуп ҳәара аҭахым, аха демографиа даара иҽеим, иҽеим, убри алацәажәара, сыздыруам, аҳәынҭқар убри напы аладыркыр, убас исҭахуп, убас иҟалар. Убри азҵаара шьҭырхуа, убри лымкаала убри алацәажәо сара исзааигәаӡоу ҩыџьа-хҩык ахшара змоу ауаҭах ахәшәы аҩноуп, ауада ахәшәы аҩноуп. Убырҭ рхы зланыҟәыргари иаҳҳәап. Аҿар урыцхраар, даргьы имшәаӡакәа, нас аҭаацәагьы зхьаԥшроуп, нас еизҳар ҳҭахызар амилаҭ. Аслан Георгиевич ҩышықәса бжакыла иҟаиҵаз маҷӡам. Ԥыхьа иҟақәаз уаҩы еидаҳкылозар, даара ԥхьаҟа ҳцеит, аиаша ҳҳәозар. Шәаԥши, ара аҽнышьыбжьон ауаа рӷьычуан, абанкқәа ԥырҽуан, акаамеҭ ыҟан, ара ҳаҩнқәа ҳадәылҵуамызт, хәымҽхан ҳшәангәа дҳалаӡомызт. 20 шықәса рышьҭахь абри аҩыза, абри алышә аганахьала абри аҩыза иҟамлаӡацт. Уи иашоуп. Убри иара иҳәеит, убри ҩышықәсала иҟасымҵар, сара сус ааныжьны икасыжьуеит ҳәа. Ари ҩышықәсала мшцәыкьбжакала иҟарҵеит, Дима Дбарс икәыхшоуп, егьи убас аҷкәынцәа дара аус руеит, уи аганахьала ҳзыҳәом. Аполитика аганахьала аицәажәарақәа имҩаԥырго, Лукашенко иаара абри зыԥсоузеи, ҳала ҭраа абри знык дҳахәаԥшуан шаҳҳәоз, дааин абра рыжәҩақәа еибаркны еибаҽырбо, ари наҟ аҵакы дууп ари, арҭ реиԥылара. Абри ҳазегь ҳгәы иалан, абри Белоруссиа, убри ҳхарҵогьы ҳәа, убри амҩагьы ҳақәуп. Убыс аиԥыларақәа ихыбылак, ну, ари алашара атәы, ари проблема ыҟоижьҭеи, аибашьра нҵәеижьҭеи. Ари Ингәыр уажәы ааигәа дықәгыланы иҳәеит, Мебониа, ари иҳәеит, аусқәа шеихаӡом есааира иҳәеит, ари залда ицоит ҳәа убра иҳәеит. Ари ԥсыхәа даара ицәгьоуп, ус иаамарины ихәжәаны, ари иахьа иҟамлеит, иацы иҟамлеит. Аҷкәынцәа аус руеит уахгьы-ҽынгьы, сааҭк, 2 сааҭк, иара ианбыкәыз иаскьынгьы абри сааҭк, 2 сааҭк, сааҭк, мышнак, ҩынтә-хынтә идмырчызузеи, уи хашҭуа ҳалагеит, џьоукы хашҭуа иалагеит, уажәы уи акы ыҟамызшәа абжьы иахьоуп абри нбгаз. Ари ыҟоижьҭеи апроблема есқьынгьы иҟан. Ари есқьынгьы ирҳәон, есқьынгьы, ари наҟ-наҟгьы, ари ус даара ас имариаӡам. Зеиӷьшьарақәас ишәымои? Исымоу, ҳазлаҟоу ҳаицәымхааит, абас ҳшыҟоу. Нас хәыҷы-хәыҷла уи иара идыруеит иҟаиҵо, ари иара апрограмма ус имоуп, ари хәышықәса рыла абри иҳәеит, 24 азыҳәан азарплата абри ауфҳәо 49 000 шыҟоу, убригьы шыҟоу агәра шәсыргоит, ииҳәаз ҟаиҵоит ахаҵа. Ииҳәаз ҟаиҵоит, сара абри ииҳәаз акы сзымбеит. Сара еиӷьасшьоит абзиара, иара акоманда имаз, акоманда зегьы иҟоу зегьы даара ус реигәырӷьартә иҟоуп, абри ассоциациа инвалидцәа роума, ахәшәқәа роума, ахь операциақәа ҟарҵома, зегьы, зегьы, зегьы убыс, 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 уажәы идрақь 10% абарҭ аинвалидцәа аҩбатәи агруппа убра иаҳабы иҳәон, иацырҵоит наҟ-наҟ. Убыс хәыҷы-хәыҷла. В принципе, неплохо. По городу, по Абхазии видно улучшение. Как молодая мама могу сказать, хотелось бы, конечно, больше для детей, в том числе и пособий. Очень маленькие. Я как мать троих детей, чуть-чуть хочется, конечно, побольше. А так, стало чище. Освещение, конечно, не везде. У меня тоже на районе не ахти. Дорога, да, это хорошо сделано. Но опять и минусы, и плюсы, всё присутствует, конечно. Но это всё время. Надеюсь, что будет и лучше. Сара наԥшык атәылауаҩык иаҳасабала исҳәо убри ауп. Сара аҳәынҭқарра аганқәа рҿы аус зухьеит, актәи апрезидент иҟны аус зухьеит, аҩбатәи Сергеи Багаԥшь иҿы аус зухьеит, ГСО ҳәа изыхьӡу, ахьчара зыхьӡу убра атранспорт аҿгьы аус зухьеит. Са исзымдыруа азҵаарақәа уиаҟара сҽалазгалаӡам атәылауаҩык иаҳасабала, аха сара ибзианы дыздыруеит абри ахаҵа. Урыстәыла аус аниуаз иӡбахә здыруан, ари иара иабду Ашҳангьери Бжаниа даара ашықәс наӡаны зкыз ауаҩ ҟәыӷа, имоҭа дбааԥсхар ҟалаӡомызт. Абри даара сара уиаҟара лаԥшыла сиздырам, хәыҷык деиҵбуп са сеиҳа, аха абри аҳәынҭқарра данахагылоз аамҭа азыҳәан даара аус, аҳәынҭқарраҿы аҩныҵҟа аус бааԥсқәа дрықәшәеит. Дзықәшәаз акы, уи иара ихатә чымазара, нас убри ашьҭахь апандемиа. Даара зус цәгьаз ҳалыргеит, даара абри агәымбзиара иахҟьаны ҳауаажәларгьы 500-ҩык инареиҳаны аԥсҭазаара иалҵит. Абри аамҭазы даара иҩызцәа наидыргылан, Аԥсны иацхраауазгьы ҳадиаспора Москва иҟан, са иахьынӡаздыруа, абри ахаҵа тәарак ҟамҵаӡакәа, џьабаа баны иахьынӡаилшоз ҳАԥсны алигеит ачымазара. Аҩбатәи аус убри ааилиргон аамҭа азыҳәаны ҳара ҳҳәынҭқарра, Урыстәыла дуӡӡа ҳзыԥну аҳәынҭқарра, аибашьра иалашәеит, ижәдыруеит иҟоу иахьатәи аибашьра аурыс ҳәынҭқарреи, атәым ҳәынҭқарра, амра ҭашәара ҳәынҭқаррақәеи зегьы-зегьы Урыстәыла иабашьра аҭахуп, аибашьра иаҿуп. Абрагьы иара илагала ӷәӷәоуп. Ари ашәарҭадара аус иухьеит даара ибзианы. Ауаҩы ҳара иаҳҭаху аԥсуаа убыс ҟазшьала ҳауп, са сгәаанагароуп исҳәо. Абри дуеисны, ибжьы рдуны, дыҵҟьо, дыԥо даҟазар, усҟан иаҳа пату иқәҳҵар ҟаларын ҳәа абысшәа ԥыҭҩык ируеит, аха ари дипломатуп, ари школа ФСБ ҳәа дахысхьеит, ари генералра Аԥсны иоут, аха полковникра иоуит Москва. Олимпиада анцозгьы, са излаздыруала, Шәача, убра даара аҭакԥхықәра ду идырҵеит аурыс ҳәынҭқарра убри ахьчара иазкны ФСБ аганахь. Уи иаҳзымдыруа егьааӡам ҳара ҳапрезидент иҭоурых аҿы. Иахьагьы даара сацклаԥшуеит са стәала, Лукашенко дааргеит абра. Пицунда дааганы иҿцәажәаны абри Союз Белоруссии ҳәа иҟоу абри Россиа ҳаларҵар, убри аекономика аграница хәыҷык иаартны аналогқәа Аԥсны жәлар хәыҷык рџьабаа иагхо иҟалозар ҳәа гәыӷра ҳамоуп. Ари иҟаиҵараны иҟоу рацәоуп, макьана ипрезидент бжара дахьнеихьоугьы зегьы ргәы заҟаҵаӡом. Оппозициа ыҟазароуп. Оппозициа ыҟамкәа аҳәынҭқарра заҟалаӡом. Аҳәынҭқар иакәым агха змам, анцәагь зны-зынла дандырҟьало ыҟоуп ауаа. Иахьа аҳәынҭқарра дуқәа Аԥсны аразҟы рыӡбарц, иаҳҳәап, аурыс ҳәынҭқар, сгәаанагара исҳәо, убра Пицунда адунеи миллионла иҟоу аҳәынҭқаррақәа реиҳабацәа ааганы убра итәаны ус бзиак рыӡбар Аԥсны аҩныҵҟа, убри даара иус бзиахоит аԥсуаа рзы, рӡыргара азыҳәангьы аҳәынҭқарра. Сара даара абри ауаҩ пату сызиқәу. Аибашьра, апандемиа аибашьреи дызлагылоу аҟны ҳуалафахәқәа аанымкылаӡакәа аурыс ҳәынҭқарра аиҳабацәа ихы иархәаны убра дцаны иҟаиҵахьоу даара са сазыгәдууп, ибзиан даауеит, иҵегь аманшәалара Анцәа ииҭааит, агәабзиара Анцәа ииҭааит. Зегьы-зегь раԥхьа аҳәынҭқарраҿы иҟоу иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҿы абри ауааԥсыра енергетикала, алашарала реиқәыршәара абри даара иҵарны иқәгылоуп. Акы. Уигьы иаҿуп, ирылшо ала жәытә линиақәа ирҿуп, аха абри иагьа убыс иаҟазаргьы, хәыҷык ҳаиԥҟьашәа ҳауп, аха ари аӡынра амни аҽгәара ҳәа зҿу убригьы, аха алиниақәа абри ацәаҳәақәа рзыԥсахыр, иманшәалахоит ҳәа, уи акы. Ҩба, атуризм. Атуризм Аԥсны иӡырнагоит. Атуризм 2 миллионки бжаки ҵыԥх абра аԥсшьацәа ааит атуристцәа инадыркны. Абри хәыҷык Аԥсны абиуџьет иаларгаралак бзиоуп, иманшәалахо Анцәа иҟаиҵааит. Ахԥатәи ҳара абра иршәны ажәла инкауршәуа зегь ӷьацоит. Шәырхкыс иоуа зегь абри ауп. Ауҭраҭыхи ашәыри абри аурысқәа сельское хозяйство ҳәа изышьҭоу, ақыҭақәа рҿы ишьҭыхтәуп аарыхра. Абри иадҳәало сельское хозяйство, убри шьҭыхтәуп. Абарҭ ахзҵаарак ибзианы ажәлар ргәабзиара уи ихьчатәуп, уи ауп ҳа ҳазламаҷу ала аҳәынҭқарраҿы адемографиа шьҭыхтәуп, ажәлар анхацәа, иҿио иахьа аҭаацәа зхы иадызкыло аҿар рыдгылатәуп, абри ала ҳхыԥхьаӡара ҟамлакәа Џьынџь ҳтәылауаа нахьхьи иԥсаҟьаны адунеи ала аизгара ҟаҵатәуп, убри аурысқәа, абри союз таможенный ҳәа иҟоу убри ҳарзалаҵар, убырҭ ацхыраарагь ҳарҭоит ҳәа гәаанагароуп ажәлар рҿы. Абарҭ ахԥа аԥшьба еиқәысыԥхьаӡаз ҟалар, Аԥсны, сгәы иаанагоит, абра иҟоу иахьа, амшыни ашьхақәеи ҳарҭо абзазаара иаԥсахоит ҳәа сгәы иаанагоит.